Feliz, yo soy Danitinho y estamos con mi hermanita Julie. Ay, ¿qué pasa que no aparece? A ver, vamos a soplar para que aparezca. 1, 2 y va. Chicos, acá apareció. Bien. Hoy les traemos algo súper nuevo y algo súper genial. Esperemos a que aparezca mi micrófono mágico, así que vamos a hacer magia. Soplen. Más fuerte. Más. Apareció, chicos. Bien. Comí todo sin Danitín. Hoy vamos a hacer el like con mi hermanita Julie. Ahora les vamos a decir los ingredientes que son súper fáciles. Bueno, unos bowls, el violeta es el mío y el de ella es este. Ahora seguimos. Algo para revolver, que yo en este caso tengo estas cucharitas. Pegamento y Ariel, que lo tengo acá. Nada más se puede hacer con Ariel. Vamos a empezar echándole un poquito de Ariel. Ahí. Ahora se lo voy a poner a mi hermanita. Ahora un poquito de pegamento. Chicos, recuerden que esta es la parte 1. Así que les dejo la parte 2. Y este título se va a llamar ¿Cómo hacer slime parte 1? Así que el otro título, el de la parte 2, la parte 3, va a decir ¿Cómo hacer slime parte 2, parte 3? Así que ahora seguimos.